Anul hor. Evoc vou, evoc fumin sârco. Amen. Just look around you and see the person next to you. What's going to be the first question you're going to ask that person? How are you? How are you, exactly. Hi, how are you? Are you going to ask, hi, who are you? You're not going to ask this question, isn't it? Hi, who are you? Probably the second question is going to be, probably you are new, and who are you? Why you came? But it's not polite to greet a person who is next to you or who you just see it like, hi, who are you? Just, but question, what do you think who we are? God's creatures. God's creatures. Have you ever asked this question to you, who to yourself, who am I? Probably sometimes in our life we are trying to understand who we are, why we are such a person. Just until we discover that answer of this wonderful and beautiful question, I would like to continue to the people type of the like kind of people who are thinking who they are. And I would like to use the words which start with the letter of P. It's not a surprise, because for some of us, when we are trying to tell who we are, to identify ourselves, sometimes we are bringing our physical appearance. We think that if we are looking good, so people can think who we are. Or if you are not looking good, we are nobody. So second type of people who are trying to show themselves who they are showing their physical abilities or their skills. And they are thinking when they are showing their skills, they're going to be acknowledged by people who they are. Another is a group of people, they are who would like to show their position, what kind of position they have in their life, their position in a school, their position in any kind of the sphere of our lives, sports, work, society, in a community, in a country, and their position matters so much for them. Another group of people who would like to show their possessions, the wealthy, how wealthy they are, and what they own, and that's going to talk about themselves. And the question, who am I, is going to be shown what they have or what they own. Some others get their identity from the power that they have over other people. I don't know, any kind of people, just think about them. Those who have the power to control people. But for still others, is their past that matters for their life. Who they are, who they've been, what the achievements they have, or what's the, in the past, what they have done. It's more important for them to talk about their identity or who they are. But some people matter who their parents or grandparents are. I'm such a person of such a person or grandparent, or I'm the one who got a good family history or something, and parents and grandparents who achieve something. And we are like, they are trying to show themselves who they are by the family. And some people trying to show their popularity and how they are popular among other peoples. I don't know, it's a social media, it's a political sphere, I don't know, but they are trying to tell people who they are, how popular they are, so people can acknowledge them. For others, it's their performance, their work, what they have done, what they are doing, how good they are in their work. I don't know, anything that they can perform, they show who they are. And the final is the
their identity for the amount of pleasure they can have during their life, or what they or they're having in a pleasure. It can be work, it can be, I don't know, anything that they are doing, it shows who they are. Just think about all this. Which one of them are you? Have you seen you among all these aspects of peace? We looks, our looks can be changed. We are not going to be young anymore. During the years, we're going to lose our skills. Our family memories can be gone from the memories of other people. And also, we are not going to have the same job to show up. Also, the same pleasures or anything that we love to do. Just think who we are. But there is the answer is very easy and clear. Who we are, or who I am. Probably everyone can answer this question by yourself. But just think about last years of this COVID situation. Some people lost their jobs, lost their wealth. People forget about their popularities. They are not in such a businesses anymore. And kind of, they become nobody. Again, who are we? Or who am I? This is the big question. And we can get the answer of this question by God only, who we are. And now we're going to talk about this, because in today's letter of St. Paul to Corinthians says, do you not know that you are body? Your body is a temple of God, of Holy Spirit within you, which you have from God, and that you are not your own. It's very simple. God is telling us from the Holy Book who we are. And now we're going to look over this to understand who we are, or who I am, or you can answer that question for you. From the Bible, we know who we are. We are children of God. Can you imagine that? We are children of God. Because in the Holy Book, from the book, Gospel of John, chapter 1, verse 12, it says that you, whoever believe in him, so then he gave you the power to become children of God. It's very amazing. It's amazing we can call ourselves as a family. We are family, we are God's children. We are a new creation, as says in the 2 Corinthians 5, 17. We are new creation, and we are God's workmanship, which says in the Ephesians. God has known our work, as God can see what in our spirit. And the greatest thing he says about us, he says, you are the salt of the earth. You are the light of the world. And we are supposed to influence those around us. We are ambassadors of Christ, as says in the 2 Corinthians 5:20. So we are ambassadors for Christ, since God is making his appeal to us. We entered you on behalf of Christ. Be reconciled to God. It's very important us to recognize who we are. Because when we are going to open the book of the letter of first letter of Peter to the Christians, we can read these wonderful verses. But you are a chosen race, a royal priesthood, holy nation, God's own people, in order that you may proclaim the mighty act of him who called you out of darkness into the marvelous light. Which means we are God's generation, chosen generation. God chose us. We didn't choose God, but he chose us. We are royal priesthood. We are priests of the king.
King Jesus, we are holy nation. We are people belonging to God only. Isn't that amazing? Now, when we can ask the same question, who I am, it doesn't belong to this world. This question, as answer should be only to God, who we are. We are friends of God. Because Jesus said, because it says, I no longer call you servant, I call you friends. It's amazing. When we are baptizing, priest says, you are now co-heir with Christ, which is from the book of Romans. We are body of Christ. We are part of this universal church. Christ is the head of that church. We are the true temple of the Holy Spirit, that it says in today's reading from the book of St. Paul to the Corinthians. We are living stones, as it says in the First Peter. There are lots of many examples that we can see in the Holy Book who we are. It's not what our history, what my background is. What are the skills I have, how wealthy I am, what I own, what kind of pleasures I love. It's all gonna be gone. And only who I am in God's eye is gonna stay forever. Being a temple of the Holy Spirit, that's more important for me than to go for the idea of the world, who can we be. All in my life, I'm continually discovering who I am. I wasn't the same person who was yesterday or 10 years ago or when I was born. Same should be with the person who really trusts God, and we can discover who God is for us. And in God, we can see who we are, because we cannot go to God except through Jesus Christ, who came to save us from our sins. Every single item we took around us, we can name them. Pews, windows, I don't know, pictures, screens, clothes, everything made by the hand of human beings. But the person is made of God by his own image. Much more, you and I, we have a name, and that name is in the God's Book of Righteousness. We have an identity, and that identity is a key to entering the heavenly kingdom. It's a purpose of our life. Living in God, and God can live in us. God can be the only way that we can discover our own identity. We are Christians, not by words only, but also with the action. And praying that all our identity that came from God can be appeared in us and can be answered this question, who am I? What is the purpose of my life in this world? May our Lord Jesus Christ be bless you, continue to bless you, show you your identity now and forever. Amen. Սերիներ, Սուրբ Քրկեն ընթերցում այսօր, որ գսել չեքի դեր, որ դուք Սուրբ Հոգին դաջար եք և Աստուծու Հոգին է, որ ձեր մեջ կխայտա. Եվ հարցը գուկատ է, ովքեր ենք մենք, ով եմ ես, գրնակ ամեն մեկս հարցնել ինքներս մեզի, և այդ հարցումին պատասխանը գրնակ դա միայն մենք և Աստված, քանի որ միայն Աստված և անձը գիտե թե ով է ինքը, ամեն ինչ մեզ կշրջապատե,
նստարանները լավ, ամեն իր, որ մենք կործած ենք, ստեղծված է մարդու ձեռքերեն, Աստծո օրհնությամբ, բայց մարդ ինքը Աստծո ստեղծագործություն է, Աստծո դեսքը եւ նմանությունը ունեցող մեկն է, եւ այն հարցը, որ մարդիկ ուտան, թե ովքեր են իրենք, շատ ժամանակ տարբեր կլա այս աշխարհային մտածումներեն, շատերը կկարծեն, թե իրենց ովը լալը իրենց դեսքին մեջ է, ինչպես որ պետք է Երևան հանրությանը։ Շատ ասանք հերեթիկ խոսումը գա գսե, հագուստով գնդունեն, խելքով ճամպու գտնեն մարդը։ Հագուստով միայն ցույց տալը շատ քիչ է մեզի համար։ Ինչպես նաև, թե ինչ կարողություն ունին իրենց կյանքերի մեջ, ինչով գրդանը սպաղի, սա է, որ մարդիկ ուզենան ցույց տալսելով, թե ովքեր են իրենք։ Շատ ժամանակ, թե ինչպիսի թեր կգադարեն հանդության ընկերային շրջապատին մեջ, ովքեր են իրենք, իրենց թերը ինչ է, ասորով մարդիկ ուզեն բացատրել, թե իրենց ով ըլլալը։ Շատ ժամանակ, նաև թե ինչ կարողություն ունի, ասորով է, որ մարդիկ ուզեն ներկայանալ աշխարհին, ասելով, որ աս ունիմ, ան ունիմ և աս ամեն կարողությունը, որ ունիմ, անորով ես եմ, որ կներկայանամ աշխարհին։ Ինչպես նաև հանրության նկատմամբ իրավունքի ուժը, որ մարդիկ կփանեցնեն, ասելով, թե իրենց ովը լալը ինչ է այս աշխարհի մեջ։ Շատերը կուզեն իրենց ընտանեկան պարականների միջոցով հայտնել աշխարհին իրենց ովը լալը, ասելով, թե ես այսինչին զավակն եմ, ես այսինչին թորն եմ կամ թորնուհին եմ։ Սակայն ասի քիչ է մեզի համար։ Ինչպես նաև կուզեն ասել, թե ինչպիսի պատմություն անցած էին իրենց կյանքի ընթացքին, ուր ուսանած են, ինչպիսի կրթությունը ստացած են, ինչպիսի աշխատանք ունին, ասորով է, որ մարդիկ կբարձենան ասելու, թե իրենց ովը լալը ինչ է։ Ինչպես նաև իրենց հաճույքները, որ կվայելեն այս աշխարհի մեջ, անորով է, որ մարդիկ ուզեն ցուցաբերել իրենց ովը լալը, ինչպես նաև իրենց ճանաչելիության աստիճանը որքան մեծ է, անորով ուզեն մարդիկ գիտնալ, թե իրենք ով են։ Սակայն գիտենք, որ այս աշխարհը փոփոխական է, եւ գնան գործնել ան, ինչ որ ունենք, աշխատանք, մարդիկ գնան մորնալ մեր ինչ ովը լալը, մեր ընտանեկան պարականները, ուր գեք ու կանք, ինչպես գնենք, գնան մարդիկ մորանալ մեր այն հայտնի ըլլալը, ինչպես նաև ձերությունը ու կա և չեն կլար նույն մարդը, որը առաջ էր, որը ուժ ուներ, որը կարողություն ուներ կառավարելու մարդոցը, գործնենք այս ամենը, բայց ովքեր ենք մենք, կամ ով եմ ես, այս հարցին պատասխանը շատ դժվար է, ինչպես նաև նույն ժամանակ շատ հեշտ է, քանի որ ով եմ ես, պատասխանը գրնադար Աստված մեզի, և այդ պատասխանը շատ բարձ է։ Այս համաճարակին ընթացքին մենք տեսանք, որ մարդիկ գործընծուցին շատ բաներ, գործընծուցին իրենց ովը լալը, իրենց ունեցվածքը, իրենց անունները, շատ ժամանակ քանդակված մնացին իրենց տուներեն ներս, սակայն Աստված կուկա օգնելու մեզ այս հարցումին պատասխանը իր ավես ունենալու, թե ովքեր ենք մենք։ Սուրբ Գիրքը բարձ սկսե, մենք Աստուծո զավակներն ենք, ան որ կհավատա անոր կոչվի Աստուծո զավակ, և ան որ կգադարե Քրիստոսին կամքը, Աստուծո զավակը կլա։ Եվ սա է, որ գնա միավորել մեզի, ասելով, որ մենք մեկ ընտանիք ենք, մեկ ընտանիք Աստուծո որդիները կոչվելով, և մենք նոր առարջություն ենք Աստուծո համար, ինչպես Սուրբ Գիրքը գսե, ինչպես նաև գսե, որ աշխարհին աղը դուք եք, աշխարհին լույսը դուք եք, դուք եք, որ գնաք իմ ներկայացուցիչը այս աշխարհի մեջ։ Սարմանալի է, իրապես Աստված ուզե, որ մենք իրեն ներկայացնենք այս աշխարհի մեջ, իրեն ներկայացուցիչը ըլլանք, ինչպես նաև գսե, որ ազնիվ ցեղ մնենք, ինչպես գսե, որ ազնիվ ցեղ, քահանայություն, պետություն, թագավորություն ենք Աստուծո հետ միասին, և ինչպես նաև սուրբ ազգ,
Աստուծո ներկայության մեջ Պետրոսին առաջին քրքին 2-րդ քրքի 9-րդ համարի մեջ սվածը։ Մենք ենք այն մարդիկ, որ Աստուծո կպատկանենք, Աստուծո կպատկանենք, ամենայն կարևոր բանը, որ մենք չենք պատկանել այս աշխարհին, այլ կպատկանենք Աստուծո և անոր զավակ Հիսուս Քրիստոսը։ Սերիներ, Աստուծո եղբայրը և ընկերը եղանք, քանի որ Քրիստոսը ասաց, դուք այլևս ծառաներ չեք, այլ իմ ընկերներն եք։ Մկրտության ժամանակ գսել, որ Քրիստոսին համահավասար գլանք Աստծո երկնքի ժառանգության համար, որը որ Ռոմեացիներն ուղղված նամակեն կարնենք, Աստծո մարմնին անդամը գլանք, որ ինքը ռուխը, ինքը Քրիստոս է, ինչպես այսօրվա ընթերցումի մեջ առաջին գորընթացներին ուղված, գսել, որ մենք Աստուծո Սուրբ Հոգին դաջարնենք, և Սուրբ Հոգին է, որ մեր մեջը գտնակվի, և ճշմարիտ քարնենք Աստուծո հավատքին, այս է, որ գնապնորոշել, թե ով ենք մենք, և այն հարցին պատասխանը, որ մենք ինքներս կուտան գսելու, ով եմ ես, և ինչպես կներկայանամ հանրությանը, այս է ամենայն կարևոր բացահայտումը, որ մենք գնանք գնել միայն ու միայն Հիսուս Քրիստոսի միջոցով, քանի որ այլ ճանապարհ մը չի գա Աստուծո երթալու, բացի Հիսուս Քրիստոսը։ Սերիներ, ինչպես ասեցի, մենք Աստուծո կպատկանենք, մենք Աստուծով է, որ գնանք բնորոշել մեր ովը լալը, Քրիստոնյա փառը պարզապես փառը չէ, որ մենք կգործածենք։ Քրիստոնյա փառը կնշանակե այն ամենը, ինչ որ հայրապես թվարկեցին Սուրբ Գիրքեն առնված, թե ովքեր ենք մենք։ Եվ աղոթքս է, որ իրապես ընդանք այն, ինչ որ ենք առ Հիսուս Քրիստոս, առ Պարծյալն Աստված և դաջարը Սուրբ Հոգին, ով մեր Տիրոջ Հիսուս Քրիստոսին ներկայությունը ըլլա մեր կյանքերներս, օրհնեմ ես, պահե, պահպանե, այժմ և միշտ և հավիտյանս։ Ամեն։